selamat datang di channel bersama Yani. Hari ini saya mau bikin peyek udang ala rumah makan Padang. Saya menggunakan chopper, jadi akan saya aduk jadi satu. Yang tidak pakai chopper bisa pakai pengaduk manual. 4 butir kemiri, 4 siung bawang putih, 1 butir telur, 1/2 sendok makan ketumbar bubuk, 1 sendok teh kunyit bubuk, kemudian ini ada 1/2 sendok makan garam, 3/4 sendok makan kaldu bubuk, kalau kurang asin ditambah ya. ml santan kental atau santan instan, merek bebas, saya pakai Rose Brand kebetulan. 150 gram tepung beras, 25 gram tepung tapioka atau tepung sagu, boleh juga. 300 ml air, tapi saya masukinnya 200 dulu ya. Dicampur sampai semuanya rata menjadi satu. Kemudian pelengkapnya adalah daun jeruk 7 lembar, daun kunyit 1/2 lembar. Untuk udangnya, saya menggunakan udang yang ukurannya tidak terlalu besar. Banyaknya kurang lebih 400-500 gram, tergantung ya mau diisi berapa ekor dalam satu gorengan. Ini saya ambil 1/2-nya dulu, kemudian disiram dengan air peresan jeruk nipis. Diaduk-aduk dan ditambahkan 1/2 sampai 1 sendok makan garam. Setelah 30 menit, udangnya dicuci bersih. Udang yang sudah dicuci, masukkan ke dalam adonan tepung.
airnya kurang lebih 280 ml sampai 300. Setelah diaduk-aduk, rasanya kurang tepungnya, saya tambahkan lagi 50 gram tepung beras. Jadi note ya teman-teman, tepung beras banyaknya semuanya 200 gram. Diaduk sampai rata, kemudian siap untuk digoreng. Digoreng dengan minyak panas, api sedang. Lumayan banyak ya minyaknya. Baiklah, peyek udang ala rumah makan Padang bersama saya sudah selesai. Saya mau update ya, tepung berasnya tadi 200 gram. Makanya tadi saya tambahin belakangan. Ini untuk udangnya, kalau isinya banyak seperti ini, tidak mungkin hanya 200 gram. Jadi kurang lebih udangnya aja 400 gram. Enak banget. Top, layak dicoba. Mantap, mantap. Enak banget. Ini mantap banget. Sayang rasanya.
teman-teman, sampai di sini dulu ya. Terima kasih banyak yang sudah setia menonton video saya, yang sudah like, yang sudah komen. Semoga video ini bermanfaat. Silakan follow juga ke Instagram dengan nama yang sama, bersama Estepiani.